Akuthiwa njalo mina ngitholelwa yebo. Nakancane yebo. Akuva ngiphatha abamali bangibida ngaNicodemus yebo. Lo ufuna ubuya hamba. Dohamba la ngakwadi khamba. Wena uyamthandazela wena suyasuka ukuthi uyothi uyahamba. Wena nabakuthandazela. Uqala ukukhuluma. Mkhulu Jesu. Hallelujah. Ngicela ukuthi ngikhona ekhamba nami. Iyobanjwa Nguleshone nayo. Hallelujah masala. Hallelujah. Sofuna mafethu ngamusho wa12. Evesini yokuqala lapho khona kufundzeka kanjena khona. Khumbula umntwana wakho esukwini lomshawakho. Singakafiki isikhathi lapho khona utawushobona ukuthi awukhoboti ngosomhlaba. Hallelujah masala. Hallelujah masala. Kula umusha njena. Bese ngamunya akini. Bese akakhumbula umntwana wakhe. Akakhumbula umntwana wakhe. Awusikecha lesakheja katse. Bisho ngiqinisa njaya. Uhamba kanjani? Ngiraythi ya. Mbona sokwakha le-cartoon manje. Ngathi usomthimoni. Bisho awati phela nyalo sekubhedile kuseyawati. Ngiphathuna phela ngokumfona nokumfundisi lokho kulokukhohlakele lokho kuse. Shawati umfundisi. Awati umfundisi kanhlaka lona wokuyiyo ngitsine kakhulu. Phela ukuphela ngibangisa bhiya ngakanemkhokheni nyamangala mina ukukona umflo ngenta lenfo leyo. Kusewena kubamba bhiya uhlala la ekhaya. Phela ngibamba lelo bholi lela mnikile chiefs. Yeah, ngiya-understand lelo bholi but uhlala naye emzini. Uqhawadi ntwana. Uhlala naye emzini. Okay, asikele le. No nami nginethi inkinga ngala kade. Yawati. Uma mina bamba. Bona mfile njengoba ngikutshela nje. Andile nekusey bayangisola bathi ngimlele ngafaka poison le drink yakho. Inike ngitshela nje poison ngisho ukudla kusey ngibona ngidla ama fruits. Hayi ngiyakhumbula le story ngakutshela sona ukuthi wafukwa nathi drink le. Okay, le drink beyihamba nje. But angathi lo kwendeka lapha. I-drink andisengifike ngamthethisa manje wona sokhinya beti kanjani ngincince i-drink athi ngiyashiya mina le drink wena lapha ngihamba ngilanza singi yabo nangilanza singi uyafika anduyinathi so nje kwakulishwa lami ibhada ngathi phela nakayinathi anje kuthiwa sophathwa sisu noma ngathi noma ku related nale drink noma the tissue bethi come ngapha ngisatha ngisa-understand bathi nyalo sengimi luthuwa mhlambe phela unena njana lo mfulo unagula litsite lo une diarrhea sifo samsheko yawo is okay later silabe sisota ngalakatha but funa silungisele lo mfundo fanele sithi diarrhea phela imbangele egula umuntu vele ngeke ngitogula ngesifo khohla ngale khuluma kakhulu nami khohla ngale lo mfundisi funa simlungise ngeke ngikhona ukuthi umfundisi adicile intwana yami lawami naso lukhathulu njena Sibrahim buka manje wena buka ngimhlophe njani kusebuka no yathi kuthini kalakade lawumele sente plan umfundisi lokhohlakele lo nomntamgcwalisa mina kusenenzaba sitapha umfundisi ufuna kuvakahle ukuthi likhona leli verse leli lithi umuntu akashaye ngidacabza ngithi nje lekubheyi wami ngifuna ngivulele leli verse mani angibuka thi nje Eta yabale motho wa Iyobanjwa yabale motho wa cash out yabona motho kanjani ngithi yabale motho lo faka imali ngididangidila ngethi imoto yakena motho faka imali wathi akusewonda fish mthida ungakuthuzi lo wabo fi ungakuthuzi mthida ayi fresh faka imali 50 so singiyavakala ukuthi uthini umuntu wakho awutham ngithi yabale motho awutham ngangifreezisa awutham faka imali kahle faka imali awutham
Mawari, fake imali. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Ya, ngiyaphila. Ngicabanga ukuthi usamthanda amandla wakhe. Awubalile umuntu. Usho ukuthi ngathi akubaleka umuntu. Ukhona lo muntu. Angikhumbuli kwayena ukuthi uyangithanda. Kahle kahle uphila impilo ndosisa. Hawu angimali. Ungabuta yena. Angidingeni ngizabathi angingenelani futhi naye. Uyathi ngiva kuhlungu ukuthi incane. Nawe bengicabanga ukuthi udakumbe wena ngoba ungibhuti wakhe. Udabane kumve. Angathi sibona ngamcala ngakuphi. Ya wena ngingibhuti wakho uqinisile. But hey, ngibhuti wakhe ngokuthi sitalwa naye. Ngetendo nani. Azivani nje. Ngicela umsithi. Sivanje. Salo wentela nguNkulunkulu. Ngitshela hlukane phasi nembuthi. Lapha emsebenzini lapho wacashwa ngini. Angimcashelana ukuthi athe ngigadzele ukuthi. Yathi lo ntombazana lo ya ngamiyala kaningi ngenzaba emadoda. Akanza ukuthi angivali asivali. Lekhaya ubaba washiya mina ngimiphethe. Ngamiyala so nami ungehlulile. Akahluleka kupheka kwakhona lekhaya. Ngenzaba emadoda. So sengaphuma vele kuyo. Oh, kahle kahle na vele uphila lempilo emadoda. Hawu ndawubonana nina ngingene. Sothe wena ngendlela lokusotha ngayo. Mina ngifake. Ngangifake mina. Angeke umthandisisi wakho. Futhi nginga ukahle ngoba wajoyina le kaDusi. Akudlalelwa la kimi. Hayi ukahle ngoba wajoyina le kaDusi. Bengithi kumbuda mswiti. No, sorry. Manje simi ngilingazi ukuthi nawo ungenelani. No, I raise my case. Lalela. Lokutawendeka kusisi wakho. Make sure ukuthi nawufika nyalo ekhaya. Uyamtshela. Ukuthi lokutamehlela. Kwamina ngikwathi. Sengitame edlulisele nje ngalokuthi ngathi no. Salwentela ngulunkulu. Salwentela ngulunkulu. Otherwise nje. Salwentela ngulunkulu. Otherwise nje ngingenelani. Dala kakhulu. Amanda uthelela kakhulu. Delela kakhulu. Akangathi ngingibani kwamini. Nyalo sekufuneka ukuthi mina ngichushise yena ngisitele empilweni. Phela ngiyende. Baba sengamtshela nje ngifati. Yebo, buka nje, buka namathayi i-fresh man. Yabo. Ithekisi. Ya, i-grand kakhulu nje. Ya, Kakhulu ya. So, grand kakhulu. Faka 50. Ya, faka 50 ndabule. Nyalo kungathiya nyalo i-test drive awu. Faka 50. Mahanti naye, ke kumshini. Silwane, sithebe unangena uyabuya manje. Ukhala ngani? Faka kumshini, faka imali awuthi 50. 50. Isasaka phela ngida i-check. Check ngida. ngiyayifuna. Ya, no i-grand. Ngakondela uthami. Njengoba uyibona nje futhi imali imali. Ya, i-grand kakhulu. Very neat. Ngikubiyele namba yakho yokushayela. Ya, 76 96 10 74. Ebusuku emini awuthami ngifonela nayo imoto ukomshini. Silwane madoda. Ya. Hawu utheka uya. Hawu utheka. Ora chapa cha. Hey tara. Hawu wacheka mjita. Wacheka poza lako. No, fresh. Ya, niyakufonela. Ya, no. Ahora anda chapa, show. Taba ngono. Ageni mara madoda. Hey Tsatewethu, Awukaze wagcina umntana make kunjani? ngiyaphila Tsatewethu, ngiyabona Ngiyaphila wena. nami ubuze ngishayela nje ngidaba letangivele. Hey phela Tsatewethu, Indlala. ngishaqekile ngiva lokho. Kwentekani? Hawu sangibudi kakhulu, ngiphathelele.
Hawu sisi Nkosi yami ngithitha sengicela lapha ekhemisi ngibuye namaphilisi ebuhlungu manje unathe wona. Awu ngiyabonga mntana. Naku nokudla sisi ngoma ngiyathi sikatula letiko lakhaya. Angivela ngiwanathe nyalo lamaphilisi. Sisathatha kakhulu. Kepha bemele wanathe nasodlile sisi. Kunjalo yesisi. Into nje adingihambeli kahle lakhaya. Njengoba nebantu ababhudise babuya la nematoho akabonakali Hey khona komnakethu utsathe wethu. Yawa tekamba kwazakaliya. Hey khona yasokola mantsathe wethu. Asetsembe simo sitawuba ngcono. Hey kona buhlungu abumbulala umfabe kade wafa sisi. Angethembe nje abantwana batasona kabuya emsebenzini bakhanze sekhona ngicamana uhlala hlale malanga nyanga. Hayi singicabanga ngijile liveta kuma emsebenzini ngisemile lamalanga. Muhle Jesu haleluya. Ngicabanga utawulunga evuma ngitawuphila ngoba nje akwalimana kakhulu. Manje ungifiteke ngekusuka ungishanyelela lapha endlini ngoba phela ngisakhona lokho uhambisa lo mshanyeli. Ngenza bese ngithethwe inhlungu la. Kulungile sisasengekhona. Kulungile mntana. Eish, yathi manje ngafa manje indlala manje. Onke malanga hlezi ngicabanga ngemali ukuthi ngayithola shayeka. Sketch up round 15. Hey sho awuthi amqinisa homeboy. Kunzweni. Yeah man. Ukhala ngani ngibuke kune stress ekuse. Yeah ngicabanga le nhlupheko yokuthi imali ngayithola kanjani kuyabhetha man. Kuyabhetha nje. Seyathi uyamangalisana ekuse. Man phela angisho nalesipani solo basimisa lena. Hey umsebenzi awuhambi kahle kuse. Yeah but uyakhumbula emavama ukuthi ngathini. Kuthi wathi ukhumbula imishini yethu ukuthi wakuyini kahle kahle. Ngakhohlwa mina. Uza ke vela kukhona. Bese into letikhala kahle. Hayi wena kuse. Ubuyisa lithemba leselingasekho. Hayi wena uthini manje? Kanjani manje? Ngakutshela ngathi mina kusephi na sibhamu letinto. Kanjani kuse? Wena kusedlala kakhulu. Yini? Ha? Dlala kakhulu wena. Fresh. Linovo naye sengibhamu le. So lahle nali. Awulise sivayise. Sokhona kuthola inyuku. Hayi wena kuse. Fresh uyayicheka na. Linovo. Hey. Spacing isithinda. Hayi siyakho funa sivayise ntwana. Siyamanisa iplan ukuthi sivayisa njani. Spacing isithinda. Tutera babe. Tutera. Ngiyanyiwa. Shothi kuyahanjwa lana. Okay manje sivayisa kuphi kuse kanjani? No yathi thini. Sifuna sichekele umjita lo. Kunentaba lo mjita bathi ngiduma ukuthi. Lokwaduma ukuthi. Hayi ugrand kakhulu. Lokwethi ibhamu. Ya. Lo bathi nebhamu uduma ebhamu. Oh ngiyakubona lo udume kabi njengesikhuluma. Ataza kuqhamuka la sibe. So lo kumcoka ngilo ekuse. Funa sihambe simvayisele. How fair? Sokhona. How fair? Ayi, ngalo silahle. Ya, ifresh yona but ngalo silahle. Le next. Oh, ifresh yona but ngalo silahle simnika ngo 1.5. 0.5. 1.5. Yap, uze sithola le mali fast because vele ish yabona mina vele ngidzinga sharp next. Okay, so yeah. So atafuna sibeke ilanga ekuse. Simcheck. Asina sibeke ilanga simcheck. Nami safuna ukuthi ibeke kahle. Eyawathi, but safuna ngifast le screw lesafuna ngisifast ekuqala la. Asambi nje nyalo siyamfuna, yabo. Ya, but siyafuna ngifase le screw kala la, yabo. Hayi lapha siyafuna kumcheck. Ya, samsumfuna semthinya blind. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. John Pimpin. Hey John lo. La Robert. Uthe maphepha mos ngathi kuthi sewaphila mina konke John ubuya. No, Izaba le. Kahle ungagcimeki sakhona kuvana uthi. Bangibambile le secretic. Secretic ku. La. Agcina wathi inhlanya khona. Exactly. Kufuthe kunjena boso. Ubuya esikolweni. Ubuya ngofunza. Manje ubutha njani maphepha ke ubuya le ngoba sina ubuya na ubuthi maphepha. Ayini ngizama ukuhlobisa lapha engigolisa khona. Yebo. Lalela. Usephelele. Ngizophelele kahle. Wena le mvole yebantfu labahlanya kangisona sobuya esikolweni.
manje yabona ukuthi isakapheleli kahle yabona ina nje uyangibambelela ngithi yekela le mfolo yentako lana ngisejake mina la ngamkhona lalela uyangidisturb ngisakudepha lokumele ngiyakusida yekela le mfolo yentako leso uyaphila sosidudla soyakhanya ubhizibuthana nemaphepha yebo le mfolo yemfethu inhlanya leni uyefayini ngiyakuva yebo ke awusahlanya naso uyaphila soke endleleni yangifuna ke kamkhonto usiyekele le dustbin uyaphila ngothempela kangaka pin so aba nesidu umhlolo wami so nemahifi nekuba nemahifi sobhizibuthana nemaphepha ephi asengijikela kamkhulu ubuye hanya lekuseni hayibo ngibe stolo kuseni kangaka sesivuliwe isitolo okay awukangibiteli lo okay bamba phasi nento lengikhuba amanda kabi yangikhuba yini manje donke into engikhubile kodwa lokhu kungetuki kwemandla kwendeke mani phela lalela ngidibana lemfati waduma kude lapha sokhuluma nasiphiwe wena okay man angithi ulalele wena ngendlela lalela Swazi lesikhulunywa ngumuntu weSwazi ngidibana lemfati waduma kude lapha kwendekani salumchacha ayiphela ngitshela yakhala uthi indvodza yakhe kwasha kwacima kwasala tidzinzi uthi nani ku responsibility yami lo ukuthi ngikubute la khaya ngimi indvodza uthi nani indvodza yakhe uyendani indvodza yakhe wena kude ngendani nini nayo ngingayendani wena uhamba uyolala ndzaba ngaphandle lalela takusita ukukhuluma liqiniso ngoba leni impilo yakho hamba uyolala ndzaba ngaphandle wena solalela siphiwe wena angifuni ukuthetha mina solalela siphiwe wena sengithethe kakhulu tawusita wena lento sengisangu takudubula siphiwe kodwa ngathi siphiwe yadubulana kodwa ngani lo sengikutshela into le kangitshele yona la tindlebeni takudubula siphiwe uticabangele weva I think ngibiteni for awuticabangele ntombatana weva awuticabangele abona nentombatana la lakhaya ngimi lo washiya kamshiya baba ukuthi abe indvodza lekhaya but kude lo ngilalelayo hayi noma kufuna ngifake isilevu sibe ngaka ngisale ngithole artificial beard angathi ukuthi ngawena njani ingumlilo lento inamandla lento yona awona bokumnanzi le esonifeni hayi kona nje ngiyangakhona manje ngiyasebenza endladini Mfundisi man awume kancane ngime yebo ukile weva ngenza bamamncane angimati lo muntu lo ngenela nje man mfundisi ngibani ondumiso tsunami ondumiso tsunami yebo nondumiso tsunami ngibani phela ngilo nguye lo ngilonyoko phela yini konekene kude lokuvila ngibutha sikude ngibutha wena phangisa kwendekeni wamkidnaphile ngeke uthini nkosi yami uve khuluma nami samsofuna mamncane koqala nguwe lana lobo ngamnaki lo muntu athi nguwe lobo mjithela lana lo mfuku bamthethe nyana yathi uyekela khuluma inyongo nyana hey nguwe lobo udlala ngamamncane lana yathi mfana ish Madada! Ngibone asomcimbela umbone usibodobota kanjani masekalala umthatha atavula melt kimba phela sitobona 8-pack 8-pack asisibona kahle kimba phela sisibone yebo Pinero back lena ay mani utokhanda njalo umuntu la kasona kasona ngimoto phela lapho uyende timboboleti yini ina phela ngizabo i-foundation yami udakhangela njalo terminate timboboleti la ina pencil timboboleti yini timboboleti sicala ngekhathi nyalo tobe siyakhuluma ngapha already yona seya exist apha ngeke akhangeke lo cherry mawune timboleti la binero ungongise wena ufuna i-6 pack mina unabohlanya ukuthi i-6 pack ngoba sehlanyeni uyabona kimi lidamu le phela mina bengifuna udawalena mina la ngawasithi athi bekunalo ngelo asombe lemvula asombe lemvula nyanda somusha ngekhaji kanye mnowela papazi so tamwe lichari yakho le
ngasigathe lo mntwana anosamgada into lo mshwana hayi asimgada ibhinere sengizomela lapha ibhinere hayi ibhinere kodwa wona mbona njengoba ngisho mina Diwa kulwa sengikwendile akungisithe ngalo nje kunye lengikucelako kunye kuphela kude lokunye yabona na ungangisita lapho ngosiyami thina emhlungwane kude ngabe ungisitile ngangilaphile kunasifo seminyaka lesolo sengiphethe yabona nyalo sengilokuqela ngilotigicile ngilogica phasi yabona ebufuna ngiguqa ngelivolo ngingaya phasi mina bathi ke ngiyacela Robert ucanga ukuthi ngisilima ngingona ngithatha kabi uthi nawubuka bona silima angikho mina sawubona kahle lokho uyabona be yabona ukubuka silima ngikwendile kwangangisebentele kudile ngakakwendi mina kuthi shangathi ngiclever nguzamile ebokona ngiclever but hayi ngibone kusakho nyalo uthotshala obuye clever siko clever nyalo kuyaphetha ufunani yabona ngithi usite ngani yabona noma ngase ikhathinyana usite ngani ufuna kusite ngani ingoma yami yakuthi bongela batalba magela sihlonyana nawe ba ngiyabonga batalba kumisa elithando nangelivangeli ngiyabonga ngibone ukuthi ningakafi ngihlabelele ingoma yakuthi bongela uNkulunkulu asengilungile nendlebe isesilungele ukuthi bongela kwa ngalo mucu uyabonga Talibami mage wami babe wami ngiyabonga ngaphandle kwenu
bengabayi ngaphandle kwe